Oyente bon tardi, bon bini serka nos awe 13 di yüni 2025. Awe nos tin mi ta ku Renny ta huntu den programa aki. Natural, un bon tardi na tur tur nos oyentenan, hendenan i awe shownan mi ta bai nos ta bai rifa un un gift card di Carniceria Latino pa un galiña pa e tatanan, pa tur tata, pa di tatanan bo bai tuma un galiña, pero bo mester contesta un pregunta, anto e pregunta mi ta bis'é wor aki prepara pa ora nos habi e liñanan pa boso por bisa e e contesta. E pregunta ta, bo tin cu nombra e seis ekiponan di Boneiru di futbòl ku a klasifiká pa kaya seis den e frekuensia ku nan a klasifiká. Ke men di, bo por bisa tur e nòmbernan pero ku bo no bisa nan den e frekuensia bo bo kontesta no ta bon. Ke men di, pa bo sa kiko bo tin ku hasi bo tin nombra e kos fe number unu ta ken, dos, tres, kuater, sinku, seis. Tur e nombernan na number. Anto esun ku hasiele bon esei nos lo entregá un karchi ku un na di Carniceria Latina kaminda ku e persona un tata no por bai tuma un galiña. Hombre, la aki na Carniceria Latino aki ta tremendo. Ok, shownan, bon tardi, bon tardi. Mi ta sali den kwartiku. Mi ta no bisa mi resultado di Major League Baseball. Anto esei ta bai ayera, kaminda ku New York Mets ta gana Washington ku skor di 4-3. Bo ta haña Texas a gana Minnesota ku skor di 16-3. Nos haña Colorado a gana San Francisco ku skor di 8-7. Bo tin Detroit ta gana a gana Baltimore ku skor di 4-1. New York Yankees a gana Kansas City ku skor di 1-0, shownan, 1-0 so. Gana ta gana. Bon, bon, Yankees t'ei si. Despues nos tin Milwaukee a gana St. Louis ku skor di skor di 6-0. Bo tin Chicago Cubs tambe ta gana ayera ku skor di kontra Pittsburgh ku skor di 3-2 i nos tin Houston a gana Chicago White Sox ku skor di 4-3. I weganan pa awe, awe tin muchu mas tantu wega ku ayera. Weganan pa awe bo tin Pittsburgh ta na Chicago, Toronto ta na Philadelphia, Miami ta na Washington, Los Angeles Angel ta na Baltimore, Cincinnati ta na Detroit, Tampa Bay ta New York Mets, New York Yankees ta na Boston. E, esaki ta un bon wega. Bo mester sa, Boston ta kologá ei, New York ta na kabes den su pool. Bo ta haña Boston tin ku kuminsá gana p'e tambe subi. Ban pasa na manera aña pasá. Bo tin Colorado ta na Atlanta, Chicago White Sox ta na Texas, Athletics ta na Kansas City, Minnesota ta na Houston, St. Louis ta na Milwaukee, San Diego ta na Arizona, Cleveland ta na Seattle i San Francisco ta na Los Angeles Dodgers. Awe nochi shownan nos tin e Awe nochi nos tin e wega di kaya seis e di kuater wega kaminda ku ne ta bai entre Real Rincon i Vespo. Ban mira akira awe nochi kiko ta kiko. Mi tin Renny huntu ku mi awe. Mi tin dos invitado pa asuntu di e Kopa Lito huntu ku nos pa duna nos informashon. E manera ki mi no sa su nom, Gerald ku en kuminsá bo. Ban, hisa buta. Bon tardi, bon tardi. Ami ta Reynold. Mi tambe ta forma parti di Komishon Futbòl Hubenil Boneriano. Tareanan den komishon ta plania refri i tambe e parti di wedstrijdcommissaris. Ok, hopi great. Di mes nos tin Gerald tambe huntu ku nos. Gerald, un bon tardi. Bon tardi, bon tardi radio escuchanan. Si, ami ta e son ku ta fungi awor aki komo presidente di e komishon hubenil. I ya, overall un tiki purba guia e proseso pa yega final. Ok. Renny tambe ta huntu ku nos. Renny, kòrda bon, bo tambe hasi bo pregunta ku bo tin di hasi pasobra nos tin ku entrevistá nos invitadonan pa nos saka mas tantu kos kiko nan hasi, kiko nos te hasi. Kuminsá. Bon, Rey, bon tardi. Na nos invitadonan tambe bon tardi. Bon, ya, mi no a prepará mi mes p'e parti di esaki, ta manda djis tune in over di algun informashonnan ku nos a tin pa kompartí ku e oyentesnan, televidentesnan, ta ku promé nos bai ke e entrevista. Sí, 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 dal bai, dal bai. Ta ku ayera ta tin e sorteo kaminda nan a ta tin e pòtnan ku nan a forma e gruponan pa eliminatorio pa mundial. Anto di mes tin hende ku ta sigui e selekshon di Kòrsou. Anto ayera ta tardi shetor Concacaf a saka e poolnan. E tres poolnan kaminda nan ta bai batayá ku otro pa saka e e posibel kuater ekiponan ku tin ku sigui, selekshonnan ku tin ku sigui pa mundial. Anto nos a tin den grupo A, bo tabata tin a sali Panamá, El Salvador, Guatemala i tambe ekipo di Sürnam. Den grupo B, tene bon, Jamaica, Kòrsou, Trinidad and Tobago anto ku Bermuda. Anto den grupo C nos tin Costa Rica, Honduras i Haiti ku Nicaragua. Ora bo wak e tres poolnan ku e manera ku e sorteo a bai ku e grupo B, bo mira Kòrsou huntu ku Jamaica, Trinidad and Tobago ku Bermuda. Ta ta Kòrsou a kai den un pool ku ta nèt e islanan den Caribe. Trinidad Tobago ta den Caribe, Jamaica ta den Caribe, Kòrsou mes ta den Caribe, Bermuda ta den Atlántico. Pero ku e propaganda ku nan ta hasi pa Kòrsou yega mundial, mas serka di mundial, bo ta mira el den e pòtnan aki, den e tres gruponan aki, e chèns pa e ekipo di Kòrsou yega mundial ta sumamente grandi. Mirando ku Esun ku kaba na promé den e pool aki ta den e poolnan aki, esunnan ku kaba na promé ta klasifiká direktamente pa Mundial 2026. Esei mi ta kere trese dilanti. Ok, no bèrdat, enkele ku mi ta tin e invitadonan mi tambe lo a bin riba dje paso mi tambe mir'é, pero bo ta haña ku manera bo ta bisa e Kòrsou su chèns ta hopi grandi. Te ainda ke sali, ayera mi a splik'é, te ainda ke sali number dos den su pool ainda te un wega di deskita kontra un de paisnan asiátiko. Ke men di esei ta nifiká ku Kòrsou tin chèns grandi ku ne por yega. Pa promé bia den historia. Sigur segun e formato nobo ku nos tin ora. Mi ta tin tambe e parti di Real Rincon ku tin bai Caribe Club shi tambe, pero ya pa nos por gana tempu nos ta bai ku nos invitadonan. Invitadonan, kon bo ta sigui e desaroyo di Kòrsou? Kon, primer niu su pregunta, bo ta siguié òf bo ta mas bezig ku bo Copa Lito, futbòl Mi ta kere, mi ta kere mirando e tempu kòrtiku ku nos tin awor aki mihó nos atendé ku Copa Lito anto nos ta tin otro siman, nos tin un otro siman pa bai Kòrsou. Mi ta mi ta kuminsá na hasi pregunta na Gerl, kon a bai ku e temporada Ku ta trae lombo ora aki. Mi tin ku bisa 2024, 2025 nos a kuminsá ku Liga MCB promé for di òktober te ku yanüari i di yanüari Kopa Lito di yanüari febrüari te ku awor aki ke el a kaba siman pasá. Nos tin ku bisa un hopi bon temporada. Nos ta e parti di komishon Tin no di gaña, hopi bon. Teamnan a koperá, mayoria team a koperá manera debe ser. Ya, esei a bai, anto nos nos ta satisfecho ku e loke ku nos a pone e aña aki. Bosnan den un komishon, e komishon ta riba un bòdi riba su kurpa. Ki boso relashon ta ku FFB? Ok, laga mi sali pone esei. FFB tin un ta nombra un komishon pa hasi su kompetensia di hubenil, jeugdcompetitie. E prome punto den regla ei ta ku ta. pone un komishon, ta nombra un komishon pa un aña, anto esei ta loke ku nos ta hasiendo. Dus nos tin nos ta tin sinku miembro, aktualmente kuater ta aktivo, pero esei te den huntu ku huntu ku nos òf ami komo presidente nos tin Rey komo esun ku ta atendé rèfri i tene formularionan di wega, registrá tur e puntuashonnan ku eseinan. Bo tin Roger ku ta Roger Albertus ku ta esun ku ta atendé e parti di tene tur kos den fòis, wak pa tur nòmber di muchanan ta oké den fòis, wak e timnan ta bon strukturá paso pa bon aña muchanan ta hunga den kategoria ku nan no mester ta òf algu asina. Anto bo tin Ryan Martha ku tambe ta parti di e ta plan e weganan den momentonan aki, anto tambe ta duna advis di loke ku por. Mas bien e ta hasi e parti di plania weganan. Nos ta tin un mas ku ta sekretaria pero esei dos funshon a kambia den den durante e aña ke men ta bal la pena menshoná nan pasobra nan no ta aktivo awor aki. Ok, ok. Sí, esei te. Bini aki banda refrinan ta hopi negativo den publisidat. Bo ta apuntá e refrinan, bo ta bisa nan ken ta fluit esaki, ken ta fluit esaya, pero tin un update di e refrinan òf esei no ta bosnan enkargo? Wèl ya, pa ku e refri eigenlijk FFB tin un komishon apuntá pa atendé ku refri. Mi trabou ta plan e refri. Pa hubenil? Pa ku hubenil. Anto ora ya e komishon di refri eigenlijk mester sòrg huntu ku FFB pa ya e refrinan haña nan kursonan keseinan pa por sigui upgrade. Esei ta komishon. Pero e ora ei abo ta haña e nòmbernan Abo ta bisa, Rey, abo ta fly ken, Gerrit, abo ta fly ken, Boris, abo ta fly, esey ta bo trabou. Korekto. Mi tin un lista inderdaad di tur e refrinan ku ta aktivo pa ku hubenil. E ta refri i begeleiders pasobra den kategorianan U nuebe ku U diesun bo ta haña spelbegeleiders. Anto di kategoria U diestres bai ariba bo ta haña abo ku refri. Dus e ora mi tin e lista di nombernan di ken e personanan aktivonan ta, anto asina mi ta plania nan segun e konosementu ku mi tin di e personanan ku ke nan kapasidatnan ta. Oké. Mi ta mi ta kere ku bosnan, manera bo ta bisa bo ta haña rèfnan, bo ta apotá nan, bo ta buta nan, mi ta kere konhuntamente boso tambe ta Evaluá kon a bai pa e parti rèfli etc. Kon boso ku boso a evaluá kon e evaluashon tabata ta e kampeonato ku a kaba ei? Sigur sigur nos ta evaluá. E evaluashon no a tuma lugá ainda, pero e lo bai tuma lugá si. Pa nos inderdaad wak kon tur kos a kana kon a bai pa ku e arbitrahe mes. Dus esei lo bai bien ainda. E Copa Lito binti binti sinku ainda nos no hasi evaluashon. Mi ke un duidelijkheid, mi kere sa ki ta Harold tin ku bisa mi, bo papia di boso organisá un kampionato anto na januari òf ta februari boso kuminsá ku Copa Lito. Sí. E dus tin dos kompetisi òf kon splika nos kon esei ta hinká den otro. Sí. MCB ta esun patronisador grandi ku ta yuda ku e parti hubenil di Boneiru. Anto e parti promé ku ta Liga MCB ta un parti kaminda tur ekipo ta partisipá den nan kategoria, pero einan no ta basá riba premio. Dus, por ehèmpel, bo ta haña bo ku tur ekipo ta hunga kontra otro i e no ta bai mará na un premio òf na un ranglijst. Nos no ta parti premio einan. E ta esei ta mas bien pa tene muchanan aktivo, tur hende ta hunga. Anto esei ta dura di, eigenlijk e mester dura di sèptèmber pa yanüari, pero e aña aki nos a bolbe kuminsá un tiki lat, el a kuminsá òktober te ku yanüari. Na januari e parti ta kaba, anto nos ta kuminsá ku Copa Lito. Na Copa Lito, si bo ta mará na premio. Na Copa Lito, bo ta wòrdu partí den bo kategoria respektivo, a base di e reglanan ku nos ta stipulá promé ku aña kuminsá. Anto e ora ei si bo ta bai bo ta bai wòrdu kategorisá i balorá na e weganan ku bo hunga i puntonan ku bo skor durante e periodo ei. Na final di e periodo bo ta haña e ora ei e un dos tres kuater ku ta bai hunga pa sea kampion òf e sun number tres, den e kaso aki tres ku kuater ta hunga pa e number tres. Esei ta basikamente kada kategoria tin sea kompetensia di A so òf A ku B. En prinsipio tur tim su promé tim ta wòrdu kategorisá komo un A tim. Tin momentunan ku bo ta mira ke tim mirando den liga kaba nan a hunga, bo ta mira ku oke nan no ta dje fuerte pa por keda den A, anto ora bo ta schuif nan manda nan B. Pero esei en prinsipio ta e e basikamente e loke ku nos ta hasi. Mi ta tende bo ta bisa e prome parti ku ta e liga MCB ku no ta mará na premio. E ta mará si na tur regla di futbòl? Sí, pasobra einan nos ta kuminsá na tèst nos reglamentu. Anto ta un reglamentu tin ku tur tim prome ku kampionato kuminsá Nos ta pasa den esei atrobe, tur hende ta akordá esei, dus tur tim ta akordá esei, hubenil, esei ta bai pa FFB i e ta wòrdu firmá, a base di esei nos ta tene nos kampionato, òf nos kampionato, nos liga i tambe Kopa Lito. Bo sa, promé promé ku ta tin Kopa Lito, Kopa MCB, bo ta haña hopi bia Chio, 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 Chio Semeler sa hasi e tipo, Chio ta Semeler? Sí, sí. Sa na, bon, el a yega i organisá diferente bia futbal dag òf futbal dagen, anto bosnan si no ta hasi esei? Of No, no. Nos no tin voetbaldagen manera Chio sa hasi. E tempo ei mi ta kere mas bien e tabata mas pa pone ekiponan, atrae muchanan pa nan por hunga futbòl. Awor aki e e mundu di futbòl foral ta ta Ya ta konosí kaba kua ekiponan tin hubenil, ma purba trata na trese e tres ekiponan ku no tin hubenil ainda tambe aserka, pero esei no a bai, mi no a logra esei te ainda. Pero e mundu ta konosí ken bo por afiliá na dje pa futbòl hubenil. Anto mi ta kere voetbaldagennan te kaminda ku mi ta kòrda aña pasá. Indebon huntu ku FFB a organisá un de dianan di orientashon pa futbòl keseinan, pero esei no ta na enkargo di Komishon Hubenil, no. Komishon Hubenil, ok. Awor, awor aki ta bayendo bon i kiko bo ke pa bai mas mihó? Futbòl souiso ta den un desaroyo, anto di loke ku m'a drenta, m'a drenta futbòl na 2019, mi yo a kuminsá hunga bala, anto bo ta mira tin kosnan ku ta bai ku por mihó. M'a kuminsá promé na coach den un ekipo, mirando kon e kosnan ta bai, hopi protesta durante aña. Nos a sinta huntu ku algun dirigente, anto m'a postulá mi mes e ora pa drenta FFB. Ku e pensamentu pa enkargá mi mes ku futbòl hubenil. Un di e promé kosnan básiko segun ami ku mester pa algu kana bon ta transparensia i regla. Si bo no tin eseinan, Niun hende no sa unda nan tin bai, anto e ora bo ta haña ku kada kos ku un hasi out of the box na modo di bisa, e otro ta reklamá, paso e no ta skibí. Mi ta kere n'e momentonan aki nos tin dos aña kaba ku tur kos òf mayoria kos ta hopi duidelik skibí den e reglamentu, anto e parti riba vèlt nos a logra hopi. durante 2 aña aki, mirando ku MCB a yuda pa introdusí e parti di disiplina ta gana mas. Antes, mi sa ku tabatin hopi problema riba veld. Dor di tenshon di wega, emoshon ta subi, na lugá skòp bala, kònòpi ta kai, esei mi tin 2 aña kaba ku no tin esei riba veld. Atrobe, e ta bayendo hopi bon, solamente nos ta mira awor aki ku e ta bai mas pafó, dirigentenan, fanátikonan, ku si ta stick up e wega. Anto esei nos tin ku atrobe nos a yega basta leu, nos a yega hopi leu mi ta haña, pero nos tin ku sigui desaroyá e parti. Mi ta kere, si mi djis tuma nota, m'a komprondé ku FFB den su totalidat tambe a kuminsá ku e parti di referee pa duna informashon pa respetá otro. Anto mi ta kere einan nos tin bai tantu den grandi i hubenil pa e kos keda atraktivo pa tur hende. Bo sa, mi sa di e struktura na hopi biaha, mi sa e driehoek. Na dado momento, saka pa bosnan, boso ta pensa òf bosnan tin pensá pa kuminsá den e muchanan tambe, so ta tur biaha tur mucha por hunga bala bon, pero e por ta un bon referee, e por ta un bon entrenador, e por bosnan komo organisashon ta kuminsá tira bista riba tipo di kos asina ku bisa, "Hey, ah, bo bo un bon, bo bo para referee bon, bo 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 funshoná bon komo hues." Sa kon ke men no busé ku ne no ponga bala òf ku su hungamentu di bala bai bon, pero gui'é purba moda ku ne por bira referee. Bosnan ta pensa riba e pide? Sigur, sigur. Ja, mi mes persona ta, ja, fuera ku mi ta plan referee, mi mes tambe ta un referee di hubenil. Tantu di veld sowieso mi ta wak e personanan ku t'ei, mi ta papia ku sierto hóbennan tambe ku tin amor pa e sport i ku lo ke hasi algu i, ja, mi tin un plan pensá den mi kabes pa bai atendé kuné, pero p'esei mi tin ku atendé huntu ku FFB ku eseinan promé pa wak kon nos por bai kristalisá esei. Pero si nos tin bista si pa Pa mi añadí riba esei, por ta awor aki la kue Rei di sorpresa. Rei durante di Tu pregunta si. No, durante aña aki, durante temporada aki, Rei a plan basta sigur un 5 pa 6 hóben pa sea wedstrijdbegeleider òf referee. Kiko ta pasa? Bo ta mira ku bo tin un plantel di referee, pero ta yega un momento ku e referee nei durante periodo ta kansa òf nan tin otro kos asina. Anto Rei a informá komishon di esei, kual a pone ku algun mucha a aserká ku ta dispuesto na hasi e parti di referee wedstrijdbegeleider ku esei. Mi ta kere pa próksimo kurso di referee e hóbennan aki ta asina interesá ku por ta nan por bai i tuma mas konosementu di referee riba su mes, por ta bon ta hinka nan den weganan grandi ku No, no. Pero si bo tin hende kapas ku por guia nan. Guia un wega, si. E pregunta ke men di tantu mucha muhé i mucha hòmber, pasobra nos ta mira den mundu awor aki hende muhé ta tumando e puestonan ei i nan ta hasiendo bon, hopi bon, pasobra kon ku bai bin futbòl di hende hòmber, hende hòmber tin un tiki swakte pa hende muhé, ke men di e muhé por dominá su ku su parti ku ta hende muhé. Boneiru tambe bo tin mucha muhé ku ta interesá esei? Ainda, ja, ma ja, un mucha muhé mi yega papia kuné ku a bisa mi ku e lo ta interesá pa hasié. Pero ja, lo ta bon manera ei ta bisa si lo tin mas, ja, mucha muhé tambe ku loke ku tambe gusta deporte di futbòl, ku no ta den un team òf ku kosa ku tambe loke. akudí na un di kursonan di referee i wak si e ta gust'é i por sigui kuné tambe. No, esei e desaroyo ei mi ke mir'é na Boneiru tambe kaminda ku e mucha muhénan tambe ta haña nan chèns. Wie weet, mi sa ku sa por a mira un wega di e mucha muhénan. Mi ke sa ta aña pasá na Boneiru na hunga kontra Aruba mi ke sa un rèfri. Morene, pero mi sa cu ta Rubiano e mucha muhe ta tama, pero parce of ta di di Ecuador un de lugar e fluit un wega masha great mes, ke men di hopi bon, mi sa cu boso mira esey. E mucha muhenan a un wega Boneiru contra Aruba mi kier sa. Bo bai wak esey ta hopi great anto mi di e e Boneiru tambe mester cuminsa apoya y y motiva e mucha muhernan pa nan cuminsa fluit so cu refi bo por yega hopi leu. Sí, sigur sigur. Atrobe nos ta laga esey den e cargo di e departamento di refri cu lo bai canalisa esey. Ok ok aha. Verder con ta cu e desaroyo di e futbol mes ke men di Den e muchanan ku ta kore boso ta mira laga no bisa talento ku bo por laga no bisa pa yega haltu, por yega leu, por bai Hulanda, Merka, laga no bisa un professional na modo di bisa. Bo ta Sí, mira e? atrobe Boneiru tin hopi talento, esei awor aki ku mas mi ta serka di e deporte bo ta mira ku Boneiru tin talento, bo ta mira ku organisashonnan djafó òf for di FFB ta organisá dianan òf simannan di klínika. Sí, Anto òf di for de futbòl week wanneer sí, nan bisa, sí. sí. I for di esei bo ta mira ku nan ta mira talentonan ku ta bai Hulanda, ku ta bai try out. Si nos wak den Ujesun, nos tin dos tres talento ku aña pasá tabata na Boneiru ku awor aki ta na Hulanda riba nan mes desaroyando nan mes. Si nos wak awor aki na Boneiru mes, Ado Den Haag a kaba di bai febrüari ta tin un camp di Ado Den Haag na Hulanda, segun mi ta kasi dies mucha hòmber a bai. I mucha muhé, ta tin un mucha muhé den nan ku a bai Hulanda pa e camp ei, di kual un nan a wòrdu selektá, ku ta Anderson Bernabela, ku awe por sierto ta sali pa Hulanda atrobe pa e laga no bisa bai vèstig su mes ku Ado Den Haag. Tin mas, tin mas ku nos ta mira ta kana rònt ku tin e posibilidat pa firma, pero nan mester atrobe nos ta na Boneiru, anto bo mester yega afó pa nan por diskubrí bo. Den e kaso ki bosnan ta buska òf bosnan tin kontakto ku bo sa e ekiponan di di eerste divisie, bo sa òf òf zondag amateur tambe ta hopi haltu, ke hopi haltu na Hulanda, ke men di e ta djis bou Di es divisie ei, bosnan tin kontakto ku sierto teamnan Bo sa òf pa mi ta. verenigingnan ku bo por bisa, hey, nos tin tal mucha aki? Sí. Bo sa pa mi ta hopi sinsero ku bo, e parti ei ta un parti ku mi no ta masha versá den dje. Mi sa si ku FFB tin su kontaktonan na Hulanda, e tin ekiponan ku e ta, bo sa, share e e pensamentunan, pero pa mi bisa bo francamente mi no tin un idea cu con estrecho e contactonan ta. Mi ta kere ta tempo bo boso cuminsa ke mane bosnan como body, como e federacion, bosnan como e organisacion, Ku e men di buska kontakto, bo sa ofisial, anto e ora via FFB, via bosnan, boso buska wanneer buska kontakto ku refrinan, komo ne, di Kòrsou, di Aruba, dus mi ta kere asina bo por kana bai dilanti tambe, bo organisashon ta drecha, bo ta krese asina ya, bo no ta keda pegá na Boneiru so, bo ta bira bo ta amplia bo mes ya, nos konosementu tambe por bai dilanti, pens'é, pens'é. Nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Bon Winklaar, bon tardi. Mi ta contento di mira bo awe den e programa aki. Un pregunta, pero mi no sa awor mi a scuch'e. Den campeonato di e af den e weganan cu tabatin, mi a comprende na ultimo momento Caminda cu un ekipo a bira campeon, anto a a bini un protesta. Awor e protesta ku a bini over di kiko ta, ku ta e komishon mes ta trat'ele òf ta e komishon di straf e protesta di FB òf ta FB ta atendé ke asuntunan. Pasobra nèt awor ku tur kos a kaba a yega e kosnan aki, anto e kosnan aki tin bia a brua e asuntu. Pasobra mi a komprendé den kaya, awe mi ta hasi informashon, Normalmente henter e kosnan a bai bon, pero awor ta e ultimo momento e kosnan ke a sosode, anto e kosnan ke a kebra e futbol di Boneiru. Mi kere un kontesta di bo i mi sa ku bo lo kontesta mi un kontesta hopi firme, pasobra bo ta un persona hopi firme den bo palabranan. Danki. Danki Alipio. Alipio, Si, Alipio ta bai net net e e reunionnan ku ami no ta bai, ta p'esei e ta kontento di wak mi na televishon ora aki. Si, Alipio, mi tin ku kontestá ku en bèrdat ta tin un un protesta. E protesta ta andando. Loke mi ta kere na e momentunan aki, mirando ku e protesta ta den behandeling, mi ta kere no ta apto pa mi bai den detayes di esei. Un kos mi por bisa, e reglanan ku ami ta traha kuné ta papia kla, pero Nos a laga esei den man di FFB na e momento aki pa kaba di kanalis'é i laga e, mi ta kere e Komishon Máksimo disidí. Esei mi por bisa señor Alipio awor aki. Mañan tin partimentu di premio, anto mi ta kere einan tambe nos tin un bai pa bai promové e parti aki un tiki mas. Laga mi laga mi sigui riba esei. Mirando ku mañan e premionan ta wòrdu saká, mi ta invitá Alipio i pueblo di Boneiru pa pasa na Social Café di sinkor. E defilé ta kuminsá i nos ta saka e premionan di U 12 damas, U 13 A i B, U 14 damas, U 15 A i B, U 17 damas, U 17 A i B di caballeros i U 21. Mi ta pidi, invita pueblo di Boneiru pasa mira e joyanan di premio cu MCB i FFB a pone na disponibilidad di nos publico, nos muchanan futbolista. Mañan cuanto or? Mañan e ta di cinco or pa ocho or na Social Café. Na Social Café. Si. Na final di esaki lo tin un parti di entrenamiento di Tiziano. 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 Tiziano ta bini for di Corsou pa entretene muchanan un rato pa nan por goza y disfruta di e parti Despues di e campeonato di Copa Lito. Disfruta di musica? Musica, si, si. Un ta cos bruto si. No, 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 e ta, e ta cos. Cantica di mucha. Nos ta bezig, hopi responsabel rey. Nos tin un sponsor para cu ta Hopi fuerte riba disciplina. Nos mes tambe cu ta comision ta wak e parti di disciplina aki hopi bon. Ke men mi ta kere bo por confia e muchanan den mi man cu ta cos pa mucha ta. Ok, ese ese esey lo ta Mi ta hopi kere, bon. mi ta Nada kere cu Roy, hende grandi. Rey conoce mi un par di tempo Si, caba, mi anto conoce, mi ok, sa. ke men esey no duda den dje. No, no, no. Ma mi tin cu haci e pregunta si p'e oyente sa. Sigur, Kiko sigur, ta sigur. kiko? Sigur, sigur, sigur. Nos lo sòru p'e muchanan ta bon entretené. Anto, manera awe bo ta papia bo sa stret riba e disiplina, kon bo ta haña ku n'e disiplina, e disciplinaire gedrag a bai durante di e kampionato? E muchanan ta komportá nan, etcetera? Mi ta kere Rey ku tambe ta parti di refri por bisa of por añadi loke ku mi ta bisa. Mucha, anto nos tin ku kue for di U sinku ku nos ta atende kuné te ku U 21. Tremendo. Mi ègt mi tin ku bisa anto mayoria team, tur team, nan ta traha riba e disiplina pa e muchanan. Atrobe mi ta bisa tin momento ku emoshon ta dominá, pero si bo por bin bèk. i rekonosé ku ok e parti tabata un parti disipli di di emoshon, ya kaba mi ta mi ta reken esei komo algu positivo ku bo ta rekonosé ok tabata emoshon un momento ku m'a sali fo'i mi mes pero m'a bin bèk i rekonosé ku nos ta bezig ku futbòl. Esei ta bayendo tremendo. Manera m'a bisa na na komienso kaba. Nos tin ku traha riba dirigente i públiko. Esei ta un tiki mas difísil, pero mi no ta entregá. Atrobe, sea paden òf pafó, nos tin ku tene dirigentenan bezig. Shonnan, masha masha danki pa mi ora a yega i mi ke risibi dos yamada, dos tres yamada pa e pregunta ku nos a hasi awe. Anto wak un hende, un tata por gana un kachi pa tuma un galiña seka bo besiña. Nos por kuminsá, nos por kuminsá ku nos dos mes na. Abo tende pregunta? M'a tende, anto mi tine. Nos por yama pa nos por yama pa kontestá shonnan. Yama, bo tin dos pa tres minüt. Un minüt, un minüt, ban, den un minüt ban, yama. Kuminsá ke dos aki? No, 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 beta laki pa e pueblo, beta laki pa e pueblo. Ta un besiña. Ban, yama shonnan, bisa ta ken Bisa e frekuensia di e seis ekiponan ka drenta kaya seis, paso si e kachi ki keda den, ami mester tuma mi galiña mañan ku Dios ke. O no, Boris? O mi ta mi lo, ya. No, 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 nos ta Ban, hisa buta shoran. Ken? Kon? Ai nan a mira yuende, yuende no sa e frekuensia por ta. Of esnan ku sa ta drumí. Sí, sí Ger, manera bo ta bisa ei, ami ta un persona te den mi higra for di mucha chikitu nos a lanta ku disiplina. E kos ei a habri porta grandi pa nos tur ruman i pasobra mi tata ku mi mama ta tin e kos ei dimas tin ora, dimas. Anto ta p'esei ami ta promové semper disiplina, disiplina, respetá Tantu grandi na chikí i chikí na grandi. No tin kos ta mucha bo ta respet'é. Juist e mucha bo tin ku respet'é. Dun'é rèspèt p'e siña kiko ta rèspèt. Mi ta kere bosnan tambe ta bezig ku esei i asina nos por haña un bon Boneiru. Pasobra bo tin nochi Den programa despues di nos hopi bia e ta papia di e comunidad, sa cu e ta bay vervelu ke coy, pero semper nan ta tira falta riba e mucha of bisa e mucha. Ami nunca mi a bisa e mucha, semper mi a bisa ta nos mayor, ta nos hende grandi, ta nos tin cu dirigi e mucha. Anto si e mucha bay malo pasobra ta nos ta haci e malo. Sigur, sigur. Bo tin cu duna e ehempel, bo tin cu duna e ehempel, anto esey nos ta, nos ta tra. Tra, trahando riba dje i tratando pa semper bo sali i duna e mucha e respet i na momento ku sea e mucha of e dirigente faya bo tin ku papia kuné tambe i mustr'é kon bo ta kere ku e mester bai. Korekto. Atrobe nos ta riba e bon kaminda pero nos no a yega ainda No, manera semper mester bo ta. bira mihó. Si. Semper nan ta bisa om beter te worden. Juist. Ke men di bo mester sigui. Si. Oké, shownan, masha masha danki. Mañan ku Dios ke si mi haña chèns mi ta kore pasa. So mi tin un koe mi por ale mas dilanti o mas lat mi ta kore pasa Sinku pa mi wak. ocho Sinku tur pa hende ta bon ocho. bini Ok, na e ta Social e ta e Café. ta gratis E ta of? gratis. Ok, Si. ok, ok. Si, Pa e tur ta hende sa. gratuito pa tur hende. Djis Tur yega hende ta wèlkòm. tur hende ta wèlkòm. Tin koi bebe, koi kome, eten en drinken wanneer nan sa bisa. Sí. I e bon ta ku bo ta mira e premiashon di Sí. Copa Lito 2025. Ok. Bon? Bon, masha masha danki shownan. Danki. I mañan ku Dios ke i pa futuro sènte bon. Sigui bai. Bon, Sigui bai. danki. Bon shownan, danki. Ok, Danki. bon. Ok shownan, te aki te djaluna ku Dios su poder. Ok, shonnan, awe nos a pasa un tiki aki, 12:47, paso nos e komishon di futbòl hubenil, bo mes sa nan ta tin nan kos di papia, i Renny tambe papia un tiki di Kòrsou, pero ya, un ta nada, nos ta bai un tiki mas lat, no ta problema. Shonnan, kòrda, awor aki nos ta kome, Ami ta kome djis aki. Anto unda mi ta kome ta seka o mi ras. O mi ras tin pa awe pa bo e tin lo siguiente, galiña den fòrnu, baka stobá, filet di balaú, ey dushi hòm, yambo, e e, den tempu ki awa ta kai, ya awe no anti ki awa, awa ta kai bo ta haña yambo tòg, e yambo ta di Boneiru, bo tin balchi di buní, piska salu, e E, mira ki muchanan ku funchi o tutu. Bo tin e sopi kabritu, ai, bo tin pork chop, bo tin lomito asá. E tur esakinan bo por skohe nan ku batata asá, batata halá, òf no halá, batata machiká. Eric Vlijt, bo t'ei? Batata machiká, bo por haña batata machiká su so i bo por hañ'é tambe ku e bèrdura ya, esun bèrdè. E kos ku nan ta yama spinasi ku ta duna e spirnan forsa shonnan. E e kome kos e pa bo haña hopi forsa pa bo selebro por keda traha bon. E bo por haña tambe ku bèrdura herebé, bo por haña tur esakinan ku salada bèrdè tambe bo por haña nan. Number di telefon di Omiras ta shete 80 28 80. Shonnan, bo bo ke kome webu? Ayayay Trump mes a bisa tende ki mi ta bin cumpra weibunan di wing na Punta Blanco Chicken Farm. Esey Trump a bisa. Mi sa boso mira esey riba Facebook. Ke men di wing prepara bo paso Trump ta bin cu henter Merca bou bin cumpra webu cerca bo. Bo por haña dus webu anto wing tambe ta bisa nos tende ki shonnan bo por cumpra cos tur camina ma corda riba nos empresa lo Kal, anto Wing ta bende bo tambe tres galiña pa solamente dies dòler. Bo por bèl Wing na number di telefon tres biaha shete sinkuenta 12. Ayayayayay. Nos tin tambe huntu ku nos. Nos tin ku nos SSS Security. SSS Security no, ene nan ki ta sòru pa wak Tur kos nan tin wowo di falki ku bo ke sa, bo ta djis yama Marisol òf Benito Deres na number telefon shete diesshete 81 25. Hendenan aki nan no ta laga ni un muska drenta den bo lugar. Ayayayayay, mi yu tin problema ku ku Ben su su tesis, e tin problema ku vergroot su proefwerk, e tin problema ku plastificeer bo su proefwerk of su su kosnan di skol. Bo ke hasi bo mapa di kas grandi, bo ke hasi tur e partinan di papierwerk ei, Ayayay, no ta problema, bo ta djis pasa seka Obersi Groep Bonaire. Nan ta situá riba Kaya Grandi. Nan telefon ta shete diesshete 87 41. Pasa seka nan, bo mes sa bo ta keda kla ku tur tur bo papierwerknan. E e mi container keda pegá. Na unda e container keda pegá? Na China? No, na Cuba. Otro na Jamaica. E enta problema shonnan. Djis pasa seka Rocargo Services Bonaire situa riba Kaya Industria number 12. Nan number di telefon ta shete diesshete seis ocho. Ah, net ora ki hende ta bel mi. Bon, nan number di telefon ta shete diesshete seis sinku sero dos shonnan. Nan ta yuda trese bo container, transporta bo container te na Boneiru. Bo ta bai einanan, bo ta yega duna nan bo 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 QR code, duna nan informacion di e container, etcetera, etcetera. Mira aki, nan ta trece bo container te einan. Te ora bo ke core riba caya corona druk yega cas nan aki bo ta tende bo telefon ta bai ring ring, ring ring. Ta ken? Ora bo puntra ta ken, nan ta bisa bon dia juffrouw, bon dia meneer, bon dia tur hende ku tin. Mira aki, bo container ta riba waf. Ata bo ta bira duru duru ta kore bai bek pa bai wak bo container. Nan ta trese bo container pa bo te na kas. Bo por yama nan na shete, diesshete, seis, sinku, sero, dos. Anto bo tin tambe algo bin aserka kaminda ku. Omiras e ta e ta e ta deliver e kuminda tambe. Bo por yama e number di telefon na 5 plus 5 2 bia 9 7 9 6 28 26 nan ta trese bo kuminda kaminda ku bo ta pero un kos si e kosto aki bo mes tin ku kubrié dus nan ta duna bo e servisio ei shonan anto bo mes sa bo ke tira un vuurwerk Gera boso ke tira un vuurwerk anto ta Rey Fireworks bo mester seka dje Kòrda bo tin ku bisa si mi tin ku pidi Rey na for di seis siman a shete siman adelantá promé ku e dia di aktividat. Rey ta sòru pa shelu bira kla, pa shelu bira blou, shelu bira gel, shelu bira ros, e lokual ku bo ta deseá. Anto esei bo ta logr'é na number telefòn shete ocho sinku nuebe tres seis sero òf Bo por logr'é tambe na numero di telefon 795 03 70. Bo ta bèl Rey Fireworks Shownan felis weekend awe Vespo Real Rincon tur kos ta den Rincon danki i te djaluna ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendebo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòkna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Maduren Curiels Bank ta ofresé na su klientela un fiansa bèrdè. Esaki ta un krédito pa fasilitá kasnan di famia pa por instalá panel solar i asina yuda nos klientenan pa baha gastu. Te ku 31 di yüli bo por apliká entre kuater pakete pa e fiansa aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku nos na telefòn 715 5520. Maduren Curiels Bank kontribuyendo na bienestar di nos naturalesa. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Hende ku mente malu nan ta gusta probecha. Unda ku nan pasa nan ta kla pa abusa. Tini nan ta kere ku nada ta pasa nan. Nan ta kla pa abusa, abusa de hende humilde. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku poner mi al dia pa sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne diestres di juni, Friday the 13, Jesus is loose, look out for yourself, Jesus, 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 Jesus yama. Shona bon tardi, bon bini, awe nos ta bay cera e siman, nos ta den cuminsament di siman nos ta tin e djaluna dia liber. Pasobra Daisy Coffee no por a bin djaluna, pero nos a palabra ora ku Daisy Coffee ta bin awe. Entonces awe nos no tin tur Luis, nos tin Daisy Coffee serka nos. Daisy, bon tardi, bon bini serka nos. Masha bon tardi, bon tardi na tur ku siguidornan tambe. Mi a pidi despensa kaba ku mi no por a yega djaluna. Sinembargo mi a hasi mi máksimo esfuerso si pa mi yega awe. Mi no por keda te final. Pasobra mi tin un par di mas otro Compromiso. ku mi tin ku kumpli kuné. Pero mi ta ei en todo kaso si pa sikiera bisa un. Dos tres pida palabra. Si. Bon. Mei ora asina mas o menos si. Delegashon di Eilandstraat ta bayendo Hulanda. Bosan ta representa pueblo, bosan ta bai Hulanda. Kiko bosan tin hasi? Kiko bosan ke bin bek kuné? Mi ta kere ta bon na prome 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 lugar pa mi pa mi saka un rumor ku tin eifonan fo'i fo'i Jairo un rato pa mi splika e pida aki. Paso tin yen di bisa bisa eifo ku ta ki nos ta bai buska na Hulanda si no tin gobièrnu na Hulanda. Korekto. Gobièrnu di Hulanda a kai bèrdat pero esei no ta nifiká ku nos tin ku krusa man ku pia sinta kinanan hala rosea. Warda wak kiko ta bay pasa. Mi ta kere hustamente net awor aki, uno nos nos biahe tabata planifica caba, mi ta kere e biahe ta bira dobel necesario pasobra hustamente e momento aki ta e momento cu tin cu bay lobby cerca tur esnan cu posiblemente lo por bin bek den e kabinete nobo pa por mustra e interesnan cu mester tene cuenta cune pa cu nos isla. Esey ta pa niun hende Gabinete no, esun ku ta bin bek den Tweede Kamer. Bin bek den Tweede Kamer, si. Ta hopi importante pa tur hende sa kiko ta e puntonan ku pa nos ta importante pa sigui. I kiko ta puntonan ku nos ta kiko nos ta pensa di sierto otro puntonan. Ta importante tambe n'e momentonan ki pa por splika e gobièrnu dimensionario ku tin ayanan n'e momentonan ki kua ta nos puntonan ku en todo kaso no por wòrdu konsiderá komo kontroversial, ku no por wòrdu poni un banda laga gewoon asina pasobra ku si nos hasi esei tambe nos ta bai kai den un retraso. Banda di esei nochi nos tin diferente training ku nos ta bai hasi pa profeshonalisá. Tur hende ta reklamá Eilandsraad. Dus Ami nos mes ta ook no. Mi sa, mi sa ku bo tambe ta reklamá. Ami ta tur ora mi tampoko ta kontentu, pero mi ta den dje i mi ta duna mi máksimo di mi mes pa mi por duna E parti di e profesionalismo, e calidad, un push pa e por bay dilanti. Anto den e cuadro ey, Nan tin training. si, nos tin dos dia di training. E ta hopi specifica tambe riba cada persona, ki tipo di di raadslid bo ta, ki bo ta, ki ki vision bo tin pa cu bo pueblo, ki bo ke haci, ki bo ke logra. Nos tur a haya formularionan caba pa nos por a yena, pa nos por a manda. Vooraf, sí, pa nan, pa nan por ha traha e, laga mi yam'é manera un scan di ki tipo di raadslid bo ta, anto a base di e resultado Profil ei, ei, eigenlijk bo, nan ta bo, pone un kos sí, na bo, midí pa bo bo. training spesífiko pa bo ta wòrdu in, sí, in elkaar gedraaid. Banda di esei nos tin diferente bishitanan tambe ku diferente organisashonnan, no, i tambe instanshanan, nos ta, nos ta bai bishita tambe den e kuadro di kaminda nos ke bai ku E nos idioma, nos ke akinan nos ta boga pa bai meertaligheid na skol. Hulanda tin sierto areanan den Hulanda, den noorden ku konosé drietaligheid na skol. Trilingwe. Trilingwe, si. Anto nos ta bai bishita un di e gemeentenan, un di e munisipionan ku tin esaki komo maneho den e munisipio ei. I na nos ta bai papia ori tambe ku e personanan ku ta atendé e maneho aki i nos ta bai bishita e skol tambe pa nos mes por Eksperensiá kon esaki ta bai na e skol mes tambe. Banda di esei tambe nos tin seshonnan pa nos bai traha na e structuurvisie di Boneiru ku ta tumando lugá e siman ei. Tambe tin e workshop ei, dus nos, òf workshop, e meeting ei. Nos lo ta parti di esaki komo. Esaki ta structuurvisie? E structuurvisie binti sinkuenta ku akinanan ta bezig ta trahando, ta bezig pa set up. Tin un seshon na Hulanda ku adviseurnan, ku konseheronan di ku ta añanan, pues nos ta sluit aan na esaki, nos haña invitashon pa sluit aan, dus nos ta sluit aan esaki. Bo sa ki tema mas o menos, un rap, un random, ki tema ta wòrdu tratá den un structuurvisie? No, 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 esaki pa nos, nos a haña un un invitashon, e intenshon ta ku ta awor ta bai Duna di konosé kiko nos ta mira, kiko nan ta sinta. Awor ta bai kuminsá e trayekto aki. Pues mi ta haña hopi bon ku nos ta, por fin, for once, tur ora nos ta reklamá, keha ku nunka no ta neem nos mee na e komienso. Por fin, for once, nos tin un, bisa, un proyekto kaminda ku nos ta ei for di komienso ku por duna nos input tambe. En todo kaso nos a geven aan si kaba komo ku no ta tin niun Informashon konkreto ainda detayá over di e kontenido ta promé biaha ta bay sinta awor hierover. Naturalmente nos lo no tin un un bisa un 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 kos uitgeschreven pa ku e kos spesífiko, pero sí nos por aportá ku ideanan ku nos tin i kiko nos ta pensa etcetera. Kortiko yori, bo tin mas? Tin mas tin mas Sí, tin aktividat? mas aktividat. Nos ta bay wak tambe un un proyekto ku nan ta trahando ku Lo ta parce esun di nos bario cu mester bin aki nana na e oud landgoed di Plantage Aruba ey. Si, nos ta bay pa bay wak in, laat mi yama in levende lijve con un un di esakinan ta recien nan a caba traha uno nobo nobo na Hulanda. Nos ta bay bishita e area pa nos Uno mira e proyekto, haña tambe rondleiding i tambe informashon di esnan ku ta trahando einanan ku den e proyekto aki tambe pa nos por mira pasobra ta promé bia nos nos mes ta bai tin un proyekto semehante akinan. Ta ki esei ta bai esei E e proyekto di nos nos bario segun mi di na Boneiru aki e ta di ZW Groep kaminda ku ta bai bin kas pa Ah, hende oké, si, si, hendenan su di hende grandi. grandi Ah, oké. ku Na Amboana, no Aruba. si. Ta Aruba ta mandi Amboana mandi ya tobako ya mandi afo. Segun ami e ta einan nan ta ta kaminda Aruba ta ta toh? Nan ta Aruba e ta patras di e magazin di rei ku nos tin na playa aki. Ah oke. Parti noord Ah di oke dje. oke oke. Si. Segun mi nan ainda no ta. Segun mi nan ya tobako ainda einan. No, ya tobako ta mas pariba. Ora bo sierra bo bai pariba bo pasa hap for bai. Precies. Dus esei tambe nos ta bai wak. Tambe nos a keda di bai wak of nos tin un meeting tambe ku e hendenan ku ta atendiendo leefomgeving pa Boneiru tambe aya na Hulanda pasobra esei tambe ta un topiko e parti infrastruktura, woningbouw, kon ta planifiká. Áreanan ku nos tin akinanan disponibel, kiko por, kiko no por, kiko nos ke, di e loke ku nos ke ei unda por efektu'é, ehekut'é. I nos tin tambe Professor Veenendaal, ku ta e profesor ku tin e leerstoel di Koninkrijksrelaties na Universidat di Leiden. Tambe nos tin un meeting kuné pa nos deliberá di sierto puntonan tambe ku nos ta kere ku ta importante pa e futuro di e islanan den e konstelashon ku nos ta aki kon por handle pa tòg duna un kontenido hopi mas laga mi yam'é positivo na fabor di nos hendenan dentro di e bestel ku nos ta aki. Nos ta bay tin tambe naturalmente nos Best Summit hopi importante einanan ta kaminda tur e tres islanan Statia, Saba y Boneiru esei ta djaluna ta. Lo sinta huntu pa deliberá i bespreek puntonan ku ta di importansia pa tur tres isla, pero tambe nos lo trese dilanti puntonan di kada isla ku ta preokupante. Den e kaso di nos di Boneiru awor aki, e agendapunt mas importante riba e agenda aki di bes Summit ta e e asuntu di kriminalidat ku ta oumentando drástikamente na Boneiru. I nos tin tambe healthcare, e parti di salubridat públiko. Si tin hopi kos mas nochi, pero nos tin ku leg uit. Si, anto tambe Mi tambe tin un pida mi ta bai. Nos tin VNG tambe, kongreso di VNG, i nos tin tambe reunion, un bilateral reunion ku Stacia, kaminda nos ta bai atendé e overeenkomst di mas amplio. Samenwerkingsovereenkomst. Samenwerkingsovereenkomst mas amplio ku station. Te mi kier a kuminsá kòrtiku. Nos a komprendé di bo kolega Harrison, Saba por ehèmpel a trèk terug No ta bèrdat. for di summit. No ta bèrdat. Saba ta voorzitter di summit. Oké. Kolega Harrison no a mak mee niun summit te ainda. Mi no sa kiko el a haña mee di su kolega ku tabata tin promé ku Sí. sintá den raad. Echo ta ku Saba Saba ta presidente di ta karga e Pero presidente di kiko Saba. Male su kabes ami ku Saba bisa e no ke du mei den sentido ku tur loke otronan ta hasi e ke e gai su. Ese nos niun no tin e obligashon di du mei ku loke tur tres isla òf niun kaminda no tin stipulá ku tur tres isla mester. Oke. Tin topikonan ku nos ta bai gezamenlijk padilanti, tin topikonan ku ta Bilateral. regardá Un di So. nos so. Ku e ora i den e kaso si seka nos e ta diferente, si seka Stacia ta diferente, nos i seka Saba e ta diferente, nos no por bai ku un kos. No, mi ta Nos e ta komprende. diferente ora i kada hende ta manda nan propio kos. Mi ta komprende. Tin topikonan ku por ta dos dje islanan ta kom overeen kuné, e otro isla no, pero e otro isla ku no ta kom overeen kuné ta sostené sí. E intencion of loke e accion di e otro dos islanan. Dus mesun cos esaki ta, nos tin e ultimo carta cu a bay Staatssecretaris Szabó, den funcion ainda, ta un carta cu ta, e no ta un carta, e ta un uitleg eigenlijk, un, un. Splicacion. Un splicacion no, un samenvatting di. Compilacion. Compilacion, esey te. Un compilacion di kico a pasa e ultimo biaha cu nos a bay. Zeker dje. Sí. El a bisa bo sa bo drenta grupo completo. Exacto. Anto e e topico ey pa nos por yega bek un dado momento na algo pone riba papel bo mester pone leg je vast un cabina. Anto eso ora nos a traha e compilacion anto nos a mandele pa Sabo. Stacia Stacia tabata ok pa manda e compilacion, Saba tabata tabata tin otro pensamentu paso Saba ta haña cu no ta tin mester manda niun compilacion. Tur hende sa kiko a pasa. Tur hende ku ta tei sa kiko a pasa. Esunnan ku ta rondó pafó ta van horen zeggen nan ta tende verhaal. Dus Saba a opta ku nan no ta firma mei pa e kompilashon bai, nan ta manda nan karta apart kaminda ku, no, apart no, so nan no a manda nada uiteindelijk, pasobra nan ta haña nan nan opinion tabata ta ku tur hende sa kaba kiko a pasa, that's it, kla. Streep eronder, verder door. Kua tema bosan no ke Pa para. Si ta esun e mas importante pa. Ami ta kere parti di di asuntunan finansiero, asuntunan di infrastruktura, asuntunan di di. Pero kiko tin? awor aki ku ta kore peliger pa bira deklará kontroversial. T'esei ta e loke ku nos ta bai awoki pa nos bai mira eigenlijk pasobra kòrda tur staatssecretaris a baha bai. Awor aki nos tin un afspraak ku BZK pa nos tende kua ta e temanan ku ta koriendo riesgo pasobra uiteindelijk e eskoho ta aya banda. Kua ta e temanan ku ta koriendo riesgo ku lo por, pa motibu di tempu, pa motibu di ménos hende, falta pa tur bia nan a menshoná aki nos falta daadkracht, nos falta mankracht, awor ta aya banda nan falta mankracht ku daadkracht ku tur sort di kracht. Pero bosan mes no tin tema ku bosan sa ku Nos nos ta ku ta kere. pendiente. Mi ta duna un ehempel pa mesora. M'a mira un hende skibi ayera tras spoedwet pa uitbreiding di Eilandsraad. Bo ta un tema Sí, bo no, sa. esei, eseinan sowieso ta den e parti di wal best vindt best, pero esei sowieso nos a comprende mondeling cu probablemente e pasobra nos a haya un tin un posibel nieuwe staatssecretaris. El a tin e caba, maar muk. Sí, precies. Dus nos a comprende cu esei in ieder geval ta un di e puntonan cu e si ta haya cu mester sigui door. Sí. Dus danki Dios. No, no, mi ta comprende cu sigui door. Pero siguidor ta nifica den beleid di Szabo no e No, ai. pero p'esei. No, Den einan e no taba, einan e no tabata, e tabata tei, pero awor aki ku beleid ku Szabo a bai, ta kore riesgo na modi papia ku lo por a bah'é fo'i agenda. Oké, bo a komprendé. Dus E staatssecretaris nobo ta pro pa e pa sigui kuné. Nos no a sinta kuné ainda pasobra ta muchu tempran pa sinta kuné òf si mester sinta kuné überhaupt whatever pero for di e informashonnan ku nos ta nos a risibí nos a komprondé ku tin gesprekkenan a wòrdu hasí over di kiko ta prioridatnan pa nos aki bandanan pa sigui kuné ku tabata den tapara i kiko tin ta tin laga mi yam'é deseonan ku a keda kolgá. Ku ainda no a wòrdu opgepakt, anto di tur eseinan, en todo kaso e parti di herziening di Wolbest ku Finbest ta algu ku ta hopi fundamental pa nos tambe por funshoná akinan. Dus esei, no komprondé ku esei en todo kaso lo haña probablemente green light pa sigui kuné pa por handle. Boso a bisa, boso a tin training, boso a bisa a base di persoon. Un pregunta kon simpel, boso a yega haña training Kon dualismo ta funshoná? Nos a yega haña varios training na BZK den pasado. Kon dualismo ta funshoná? Sí. E ta hopi duidelijk tambe kiko kon kua, solamente den práktika akinan no ta tur ora e ta bai asina fásil manera ku nan ta papi'é i manera ku na Hulanda si e ta wòrdu implementá. Anto e tin hopi di haber tambe ku ken kon kua riba e stul nei di e kantidat di hendenan ku nos tin, no na hende pero na Kapasidat ku tin, anto kiko ta sobra pafó ku bo por funshoná kuné literalmente unu aki, unu aya. Mas komo e. E esei ta un petishon tambe ku nos tin, pasobra nos tin entretanto un, esei tambe lo wòrdu firmá dor di gezaghebbernan di e tres islanan ofisialmente otro siman. Nos tin un MOU trahá ku Vereniging di Griffiers, Vereniging di Wethouders i Vereniging di Raadsledennan na Hulanda Ku huntu ku nan nos ta bezig tambe ta traha planningennan pa mas training riba varios topikonan pa por yuda profeshonalisá i laga mi yam'é enhance, verbeter, drecha, mehorá e funshonamentu di nos eilandsraad akinan. Nos ta konsiente ku por hopi mas mihó. Nos ta konsiente djesei. Sinembargo nos. Henter nos sistema no ta sufisientemente prepará pa e por akapará loke ku e kos aki mester ta pa nos por mira e resultadonan manera ku nos tur ta deseá di mira. E echo so ku mi ku mi kuminsá ke pidi e echo so ku tur hende ta deeltijd Anto den dia tin asina tantu kos tin ku pasa, falta ondersteuning pa den, falta ke men di tin tin hopi hopi aspektonan eromheen di e rondó di e raadsledennan ku no ta kompletamente in place, rason pa kua e ora e raadslid si e no tin èkstra tempu pa hinka den e funshon aki aki na Boneiru e kos no ta bai kana. Hamas shen por shento manera ku nos ta verwagt ke lo mester kana. Si, pero si bo hasta si bo ta full time, bo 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 tin expertisio. No, ta p'esei ainda nos falta, p'esei mi ta papia riba e parti di ondersteuning eromheen, paso mester di e ondersteuning, esei ta e diferensia mas grandi entre nos ku na Hulanda. Na Hulanda tur kaminda, tur e radenan tin expertisio in huis. Ku nan por hasi uso di dje. Anto si nan no ta in huis, nan ta dicht bij huis. Pero tin un kos ku mi ta komprendé, bosan tin budgetrecht, bosan tin sèn, pero bosan no ta vota sèn pa traha un team di ekspertisio rondó di bosan. Nos a kaba vota p'e ultimo ei. Nos a kaba ponele den nos eilandsraad, kon yam'el e budget. Dus loke mi ke bisa ta, ta parse mi kosi pa boso anti ku warda bo la. No, ta boso mes verantwoordelijkheid to. E ta nos mes verantwoordelijkheid i kada frakshon tin su sènnan di frakshon ke por usa tambe pa Pa kolmo esei tambe ta zeker. trese trese ekspertisio aden. No ta tur hende ta hasié, tin hende ta hasié, otro no ta hasié. Hecho ta ku awor aki den nos begroting di Eilandsraad voor het eerst nos a begroot extra. Mi ta keda un rato riba dje, bo a tene un keho di Rekenkamer, ta bisa bo sa ta hasi mucho tiki uso di nan, ku tambe bo sa bo sa mes a a institui komo un di e grupo di ekspertisio pa yuda bo sa. Awor aki Rekenkamer nos a hala nan serka, nos a skucha nan, nos a tabata tin hopi diferente opinion over di nos Rekenkamer Bonaire. Awor aki nos a hala nan serka, nan ta kai serka, hopi mas serka di nos, wardor tambe tin mas kontakto ku e parti di kiko ta bai hasi onderzoek, kiko nos lo ke laga hasi, buska mas informashon. I mi ta kere e aña aki nos lo bai mira un otro estilo. Boso a subi nan budget tambe? 75 mil dòler nan por yega nan ta bisa. Sí, no. Nos a nos a duna, nos a kòrda, nos a hasi e petishon. Nos tin ku, nos a ga ervan uit ku nos ta haña el manera nos a pidié. Na ken? Na na OLB, no? Ke men di kòrda awor aki na No, pero mi ta finanzas. bolbe bin bèk atrobe, ta bastante begroting. Mi sa, pero ami a mak mei den pasado ku vanuit diputado ta bin kambio den bo no ba pidi tres dri tòn, Pero bo no por haña dri ton, bo por haña dos punto No, mi ta comprende dos. si. Dus nos a pidi awor aki pa tuma nos voorstelbudget di Eilandsraad As is where is, where is. Where is, how is. Pero bo tin ku warda. Anto esei ta bai, si, Oké, esei ke mi ta ta pidi. bring back, nos tin ku wak e den e begroting binti binti seis, e Oké. bundel. Un pida chikitu ta bisa, si mi ta katibu, Anto mi bai serka Shon, bisa Shon kon mi ke ta, kon Shon ta pensa pa mi ta liber, lo mi haña libertat nunka. Mi pregunta ta inspirá ku mi a bolbe tende ku boso ta bai serka un profèser ku ta atendé ku asuntunan estatal, meneer Veenendaal. Bosonan ta kere ku boso a haña otro kontesta, kon ta e mesun kontesta ku e manera Hulanda ta pensa? No, nos nos no ta bai yendo Veenendaal pa bai atendé asuntu di estatal. Nos ta bai pa nos bai purba na wak kon nos por vul in loke ku nos tin awor aki den práktika ku tur loke ku tin, kiko ta e konan ku nos por por ta nos no ta hasiendo uso di dje op dit moment, pero ku lo por hasi uso di dje Pa nos e sistema ku nos tin por funshoná mas mihó. Nochi bo sa bon bon kiko mi mi pensamentu No, i mi mi ta bai ta. mi ta bai pa e relatie estatal, pero loke mi ta mi mi ta sinti atrobe ku no ta tuma un posishon aki, ta bai puntra kon posishon No, nos mester no ta bai tuma. puntra. Nos tin nos posishon. Nos ke wak ayanan kon por voer uit. Kiko unda Kiko por hasi i ken t'esunnan ku lo mester aserká, lobby, pa pa yega na daadwerkelijke realisashon di loke ku nos ta kere ku e mester ta? Laga mi tin ku kaba loke mi a kuminsá pi pi kos pasobra bo a kòrta mi palabra. Mi a kuminsá bisa bo ku abo sa bon bon kiko mi pensamentu ta. Estatal, si. Si e ta su estatal. Mi ta kere nos tur ta riba e mesun liña ku nos sa ku nos ke ta independiente un aña un dia. Si. Nos lo no ta independiente aki sinkuenta aña, probablemente. Pero oit nos lo ta independiente si. Nos mester kana e kaminda pa nos yega einan. Si. Ku nos tur sinta pia krusá, man krusá, nos no ta yega. No, esei ta e diskushon tambe mi ke riba. E parti di kana yega einan pa ami. Ta tempu pa nos kuminsá pensa riba organisá, planifiká e loke ku nos tur ta yama laga bos di pueblo resoná, laga pueblo bisa kiko nan ke, un referèndum. Pero nos tin ku prepará sí pa nos kana yega einan, nos tin ku wak sí kiko tur e opshonnan ta i sali splika eifó tur e opshonnan pa hendenan por skohe ku mente kla, konsiente kiko nan ta skohe p'e. Anto mi ta kere in de tussentijd ku nos tin ku atendé koki, pasobra esaki tampoko no ta kos ku nos ta bai keda kla kuné un dos tres, in de tussentijd e loke ku nos tin ki ku ta brinda e espasio pa nos por tin mihó kondishonnan akinan, pero ku one way or the other Politiconan di antaño of di antes of cu ta tey n'e momento di di atende asuntonan aki no a atende nan manera mester ta, razonnan pa cua awor aki nos ta eigenlijk manera nan ta bisa tussen wal en schip. Ni aya ni aki cologa mey mey anto. Hendenan aya banda ta keda bin ku e proposishon. E koi na mi konsepto mester ta omgekeerd. Ta nos mester bai seka nan, esaki ta e proposishon ku nos tin, kiko boso por hasi pa handle pa nos por haña e proposishon ki hasi. I no omgekeerd ku nos tin sinta kinan a warda e proposishonnan bin djaya banda anto pa nos hasi. Anto mi ta konsiente ku e parti ehekushon seka nos ta hopi ferfelu. Den momentunan aki dòbel ferfelu manera mi mes ta mira, mi mes ta eksperensiando, pero nos tin ku yega na e punto sí ku nos mes mester por hasi nos kosnan, pasobra si nos no por hasi nos kosnan tampoko, ta mihó nos keda manera nos ta aki nochi, pasobra ei ta kon ta bai. E diskushon di bira independiente mi ke bai apart, mi ke bini bèk loke nos ta sirbi ta bin. Nos tin propio responsabilidat awor aki i mi ta sita palabra di Szabó. Anto ta pensa mi ken bis'é, ta bai papia p'e kontenido. E ta bisa, Basta planifiká, traha ku papel, ehekutá boso responsabilidat ku boso tin. Bo tin responsabilidatnan na Boneiru, anto atrobe ta importá mi kua koló ta sintá, ta bai papia p'e instituto. Tin responsabilidatnan propio ku e isla tin establesé, ku hende mester Hulanda, hende mester Nochi, hende mester VN, Nashon Uní, hende mester nu hende ta di dje nan ta, ku no ta tumando lugá. E tin hopi hopi sèn ta drenta den Boneiru, muchu mas hopi sèn ku dia nos a kuminsá. Mi ta kuminsá bisa solamente kaba e dieseis, bo sa presupuesto lokal a yega kasi shen mion. Pero akifó no ta haña resultado. Anto esei por ta ku mi mester puntra na Hulanda ki mester hasié. Nos mes mester kuminsá kontrolá otro, korigí otro, instruí otro, Comet otro cu ta esaki nos ta bay haci of no. Awor cu nos ta tende cada bia un un motibo pakico no. Mi ke cuminsa tende motibo con si nos ta haci. Awel nochi bo ta bo ta ripitiendo un speech di semanal di mi. Awel. Semanal nos tin un reunion di coalicion y colegio ehecutivo. Semanal mi tin e mes un speech cu bo a caba bisti. Mes un ko tambe ku Szabó a bisa. Nos ta haña 100.000 startnotities, nos ta haña tantísimo dokumentashon, mi ta mira tur planifikashon, tur kos masha bunita organisá, skirbí, uitgelegd, uitgewerkt riba papel. Mi tambe ke mira resultado eifó. Siman pasá m'a bisa nan asta ami ta kere por lo pronto tin asina tantu papel, asina tantu startnotities, asina tantu documento, di tantu intencionnan, cosnan cu tin cu bay haci y ta conan cu nos mester akinan, cu na mi concepto ora cu bol ta recess aki, basta cu papel. Kuminsá hasi, ehekutá, hasi e lokenan ku tin riba e papel na e tur skirbí, di manera ku nos ta kuminsá mira resultado. Pasobra t'esei ta loke nos falta. Ta ora nos kuminsá mira ta hende nos ta, e hende humano ta asina e ta. E papel ei, ta kuantu hende lo ta lesa e papel ei te pa nan sa kiko e intenshonnan ta. Pero ora bo traha e kos, ora bo ehekutá e kos, ku bo por mir'é ku bo wowo, bo por skuch'é ku bo orea, bo sa kon bo, het wordt tastbaar pa e persona, e ora bo ta mira, hey. Algu ta pasa. Tin resultado ta wòrdu geboekt na fabor di e pueblo. N'e momentonan aki mi tin ku bisa bo e ta hopi frustrante pa ami sigur. Mi ta papia akinan pasobra mi mi koleganan tur sa ki mi mi pensamentu i mi feelings ku mi ta haña ku ta tempu pa pone pèn ku papel un banda. Anto si tin ku hisa manga di kamisa riba. Mira, Bai mira, duna mira e bo ex voorbeeld. lider yega bisa, Lora manga, lora manga Lora kamisa. manga kamisa riba, anto bai duna e voorbeeld aki tin hasi enton si nan no ta hasié of nan no por hasié of no tin hende pa hasié, nos tin ku kuminsá. Mi ta bisa, mi kòrda bon, mi ta bisa ku nos wet i bai No, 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 mi ta komprendé. un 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 figuurlijke taalgebruik esaki ta. Pero ban aktivá. Caminda cu mester haci pa nos por cuminsa mira resultado. Tempo ta para warda nos tampoco nochi. No. Mi sa bon bon e riesgo cu mi ta coriendo na e momentonan aki tanto ami como persona, como raadslid, como mi partido den henter e constelacion ki manera cu e cosa ta bayendo. No kere cu mi no sa pasobra eyfonan nan ta blo grita mi si tumba gobierno haci kico No, ta bon bay pa bon tumba ta gobierno. bon ta bon bon tin mester bay eleccion despues ki mas. Bla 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 en bin yuna muri. Shonnan, ami no ta hende ku ta funshoná a base di emoshon òf òf sensashon eifó. Nos tin ku wak mas leu i pa ami e interes general ta hopi importante. Tumba gobièrnu awe pa mañan e ta bai den asina aki un sekònde. E destaca bo Feks, sa exacto. Nadie destaca bo sa. Haña otro un un stopcontact awo ku si bo ta bisa ta bai funshoná mihó so esun kaminda ku bo a sak'é. Ja. Un ta zomaar ta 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 buska un otro un stopcontact. No. E koe no ta bai asina asina. Anto den e kaso aki si bo mira e konstelashon di e raad manera ke ta, asta e forma pa bai forma un konstelashon ta bira hopi mas difisil. Ja. Ku e bagage ku kada hende tin òf e historia, no bagage negativo pero e laat mi bisa e historia ku kada miembro den e kada miembro i kada frakshon tin den nan karera polítiko. Hopi mi ta tende, mi ta verwacht, laat mi kabe sa ku rato nochi hopi hende supuestamente studiá ku mi ta tende ta papia nonsense eifó, mal informando pueblo, ami no sa ta kiko ta nan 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 intenshon no, ta kiko ta nan satisfakshon di sali komo hende na se supone na nivel ku a studia anto sali papia ku ku no ta sirbi eifonan mal informando pueblo. Mi ta ke mi ta spera ku nos pueblo ta kresiendo tiki tiki formando nan mes tiki tiki pa nan kompronde ki ora ta kos di bai su tras ki ku papia wòrdu papiá i ki ora nò i ku no ta tur ora un hende ku tin tantu título dilanti su nòmber ta papia e bèrdat òf loke ku ta kuadra. Ja. Tin hopi eifó studiá ku ta papia ku feiskel. I nan nan mester sa ta ke nan ta awe. Ma ta mester mi a puntra ku bosnan dualismo ta funshoná. Pasobra pa mi ta bai pa tuma gobièrnu, ta bai pa mi e dor di dualismo e ròl di Konseho Insular di kontrolá Stipulá kuadro, no, stipulá kuadro di maneho. Pone sèn disponibel i kontrolá ta asina importante pasobra ta bosnan ta bisa tende mi a pone mi mester asfaltá kaminda, mi duna un ehèmpel, mi ta pone dies miyon pa asfaltá kaminda, anto mi ta puntra ki ora ta asfaltá kaminda òf ku a asfaltá kaminda si òf no. I si no a asfaltá kaminda tin ku bisa dikon no pa bosan korigí. Dus atrobe mi ta papia ku e di tumba gobièrnu no, dus ta bai Ku e e Konseho Insular su ròl representando pueblo no ta limitá na koalishon so. Anto esei mi ta sinti falta ku ku e ta parse manera ta koalishon so tin ku goberná. No, tin bia e e Konseho Insular ta koalishon so, e tin hende ei den sintá ku nos ta yama oposishon, en todo kaso ku no ta sostené e e komo mayoria e gobièrnu, pero tambe tin ku yuda pa e gobier e kosnan kana pasobra si no e ta bai. Awel, nochi pa mi contesta e pregunta ei hopi easy. E dualismo t'ei, pero e falta hopi ainda pa cristalisa p'e ta shen por shento. Ante tin di haber cu loke cu bo ta caba bisa ei, ami, mi a yega bisa cu aki varios biaha caba, ami ta haña despues di campaña eleccion, esunnan cu a wordo elegi ei mester por sinta hunto pa traha na vision di Boneiru. Helaas den kaso aki kada bia nos papia mesun kos e no ta bai, ta keda grupito formá. Ratu ratu nos por haña otro ku bo ta kuminsá traha un tiki riba sierto tópikonan. Anto by the way mi tin ku bisa ku e konstelashon aktual di e lastu elekshon mi ta kere mi a mira e mihó samenwerking, koperashon di diferente frakshonnan kompará ku anterior. Sí. E tei. E tei, pero e no tei riba tur tema, e no tei riba tur ora, anto ami ta haña. Bon, e tin mes tei tei tur ora tampoco, ta logico. Tur ora, pero ami ta haña manera reunionnan manera por ehempel e ultimo reunion cu nos ta tin di BVR ei. Ami ta haña un reunion asina ei nos mester por sinta cu nuebe miembro voorbereid. Prome cu bay e reunion ey, pasa door di e topiconan, e teman ey, anto kico nos como representante di pueblo ta mira cu e cos aki ta bon, e no ta bon, e ta e ta e ta relevante, e no ta relevante, kico ta e preguntanan cu nos tin cu haci pa nos haya mas cla, tanto pa nos mes como pa eyfo, dicon e O topiconan. dicon esey no a bay, pasobra bo tin MVR prome cu BVR. Sí, pero MVR tambe ta wòrdu usá pa Mi sa, pero polítika. no, mi ta Ame, komprendé. ami ke men di e parti voorbereiding gewoon pafó. Ah, In, sí. informal, bin serka otro, Sí, ah, mi a komprendé. bespreek e koki. Paso MVR nan ta us'é pa hasi Politik, politika. sí, sí, ma paso ta esei ta e plataforma pa hasi politika. Exacto. Anto e ora ei bo no por papia mas di samen voorbereiden. No. Aina ami ta haña bo ta yega, bo ta supose duna bo standpunt. Rasoná pakiko, verantwoord ta pakiko bo standpunt asina, si bo tin pregunta hasi pregunta, anto purba na haña otronan mei ku bo standpunt. Oké. Pero ora bo ta ègt Op politiek vlak bezig. Sí. Pero e parti ku ami ke mèn aki nochi ta ku nos mester por pone koló ku nòmber di partido un ratu un banda pa Sí, sí, tin sinta temanan ku ta surpa pa surpasá. Eksakto. Na mi ku esun ku bo ku bo sa ta bai ku e kriminalidat. Eksaktamente. Un momento dado tòg ta bin diskushon pa kambia besluit. Prome ku tur hende a firma kambia den moshon, mi sa riba riba petishon di ken e no ta importante tampoko, pero de fakto bèrdat bo ta swak Bo mes. Nosotros a sa cu mocion no ta esun mas fuerte den como arma. Dat klopt. Y bo ta tin mocion caba riba e tema. Dat klopt. E ta e ta esey ta cuadra. Ami mes a yuda Hennyson, colega Hennyson atende cu e raadsbesluit. Pero pa ami, mi tambe a bai eens pa e bira mocion, pasobra mi no ta ke pa nan mishi ku e contenido di e teksto ku nos ta tin riba papel. E teksto keda intacto. E teksto keda intacto. Anto si lo a bai tover, si si a laga e raadsbesluit, lo mester a cambia e teksto. Anto pa ami ta mas princip, pa ami ta mas primordial pa nos mantene e peso di e teksto. I mi a bisa Hennyson tambe ter plekke einanan, nos ta bisita tur djaluna nos tin ku lanta rapel. Konta ku emoshon, konta ku emoshon. Plak esun di biaha pasá ya tambe na ne numa, so be it. Pero preferibel no mishi ku e teksto, pasobra si bo mishi ku e teksto anto e peso di e loke ku tin awor i pone riba papel lo a bira hopi mas flèkèlèkè kompará ku un nòmber ku a bira di tal pa tal. Pasobra ku e tópiko ta interesante i ta hopi importante i urgente, niun hende no por bira bira kara p'e bisa òf bira lomba p'e bisa. No, awoki no a hasi otro kos. No. Tur hende ta konsiente ku ta asina aki e situashon ta i ku nos mes nos no por sigui asina. Nos mester buska un solushon p'e. Dus esei no ta e eshu. E eshu ta. Un dje reklamo ta tin mi sa kuantu sèn bosan biahe ta kosta, pa mi sa ta kosta 100,000 en en yama mi sa dikon bosan tin ke 100,000 den un fondo di pa yuda kombatí kriminalidat. Mi ta kere si nos nos no ta un no ta un kos ku lo no por pero tin fondonan pa atendé esaki anto no ta senso No, no, mi ta ta komprendé. hunga un ròl den kombatí kriminalidat. Ma e ta sosten si. Ma e ta sosten pero no ta asina ku no tin fondonan pa atendé ku e tópiko. Si no tin fondonan pa atendé ku e tópiko mi ta bisa okey e remarke di e persona ei no remarke ku tin un tiki E ta peso. bale Pero válido. pa ami e no ta válido di tal forma pasobra tin fondonan pa atendé ku e tópiko i e tópiko Eigenlijk ku bo mira bon, nos tin ku bai kuminsá pensa mas bien riba norma, balor, Sí, sí, claro. Mas preventivo riba Sí. baldad, sí. E ta mas serka nos mes ku Sí, serka sí, sèn. sí. Bosan ta bai, ta yegando juni, juli, ta bin receso, Ta tin un uitvoeringsrapportage, ma mayoria parti ora uitvoeringsrapportage tuma lugá, diskutié bla bla bla, ta bini mesora su tras un kambio di e presupuesto, nan ta yama e promé kambio di presupuesto di e aña koriente. Nos no tende esei. No, Pasobra kon ta korigí ora e kosnan ka bai? Nos no a risibí e kambio di presupuesto ainda. Ta bezig, ta pensando awor aki. Sí. Nos no a ricibi e, mi no por papia di cos Nos concreto. bo sa kico tin adega, no? No, pero si e ta planifica pa, nos ta pensando ke yega ainda awe, la mi bisa ke yega awe, dos siman e mester keda publica segun mi, anto e ora ei ta pensa e ora ei pa tog yama un reunion eventualmente si ta necesario den reces mes. Ku por atendé kuné. Anto si dependé kiko tin aden mi tin bisa asina e nochi pasobra mi no a No, mira no, no, ni mi ta no, draft mi ta di comprendé, dje. mi ta comprendé. Si no ta e promé siman ku nos drenta bèk na ougùstùs, dus ku ta e siman di diesocho di ougùstùs. Anto bo no a pasa tempu? No, e e eerste begrotingswijziging segun mi no. Segun mi nèt nit. Oké. No. Pero I si dado, no, i si dado kaso ta promé Prome ku reses kaba si tiene ka keda for. Bo bisa bo mes no ta bini bek. Enton por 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 e ta permisibel pa lei pa bo hasié via video? Bo sa anochi nos a kaba nos a kaba pasa un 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 raad nos a pasa el la mi pensa un rato so nos nos a stel voor si nos a hasi un proposishon pa nos Stellen vast e posibilidat di por Jaleu. si di por reuní si bo no ta na Boneiru mes via medionan digital. Mi sa ku tabata tin algun segun mi e no segun mi no segun mi ainda e ta den vaste commissie segun mi e no a sali pasobra pasobra ta tin hopi pregunta vooral over di votamentu kon bo ta konfia e voto si ta mi ta na kas si ta mi yu a pasa prime ku ora mi a lanta bai bin bek dus. E ta ainda den komishon fiho, pero ami sowieso semper mi a bisa si mi no ta akinan i tin reunionnan importante, ami semper lo pone mi pensamentu riba papel i mand'ele pa raad pa raad por us'é tambe den e reunion. Dus esei ta un un afspraak ku mi tin tambe traha paden, ku otronan koleganan tambe por tres'é na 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 mi nòmber do. Dilanti den e reunion. Mi ke tene kuenta ku bo tempu ta bisa mi ke hasi e ultimo pregunta na bo. Raad ta representa pueblo, Raad ta supos di ta den kontinuo kontakto ku pueblo i vise versa. Ki bo ta eksperensiando? Ami, mi por papia pa mi mes? E pida aki pasobra mi no ta mirando, si, mi no ta mirando Raad komo tal den e kontakto ku pueblo ei, alhoewel esei lo ta lo ta algu hopi bon. Ami tin hopi contacto eyfo, pero dat is esey ta echt un een op een. Mi ta purba bishita hendenan na nan cas, mi ta purba bishita organisacionnan, mi ta purba bishita instancianan. Antes mi tabata publica tur cos riba Facebook cu mi haci, pero mi a ripara cu ta haci mal uso di mi publicacionnan. Otro medianan di di cierto medianan di prensa ta cue mi postnan haci nan totalmente otro cos pone eyfo. Anto e lo eroneo ta cu eyfo stima e sensacion dus no ta ni bay wak e parti di mi. Mi experiencia aki bo ta hendenan ta contento hendenan ta mal. Hendenan no ta contento hopi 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 mal contento hopi desfraude eigenlijk. Nan ta desfrauda. Si. Decepciona. Si decepciona esey ta e palabra miyo nan ta hopi decepciona. Mi ta trece tambe paden tur biaha tanto na coalicion como na na BC loke cu mi ta ricibi di pafo. No ta ami so ta haña e informacionnan aki, mi tin coleganan manera por ehempel colega Rolanda tambe ta uno cu ta move hopi den den publico eyfo tambe ta bin cu e e respuestanan of e remarkenan bek ke ta haña pafo. No ta. No ta dushi. Mi tin ku bisa bo, no ta dushi bo ta forma parti di un gobièrnu, anto bo ta keda tende reklamo, reklamo òf remarkenan negativo so. Mi ta purba, ora mi semper ora mi kaba ku e tipo di reunionnan aki òf meetingnan aki, mi ta purba pensa ta ki ki solushon por trese i tur bia nos ta bolbe yega bèk na e mesun kos, ehekutá loke nan ku ta riba papel. Kiko ku tin remarke over di dje eifo negativo ta kana bin bek na oorzaak, e ta riba papel, pero e no ta den ehekushon of e no ta visibel, niun hende ta mir'é niun kaminda ni nada. Anto mi por naba un voorbeeld un un topiko ku tur dia mi ta haña reklamo di dje. Openbaar vervoer. Kon pa mobilisá di Rincon pa bin Playa, kon pa mobilisá di Tera Kòrá pa bo bin Playa, bin hospital. Ora mi yega kuantu biaha pasobra esei tambe ta bon pa bisa su pa menshoná wen mi no ta bini bèk, mi no ta bini bèk for Hulanda pasobra 30 mi tin ku atendé mi asuntunan di dòkter. Kada biaha ku mi yega hospital tur hende eifonan ta wardando lift. Famia pa bin buska of amiga, amigo, amistad pa bin buska paso no tin un manera pa nan por yega kas bek. Exacto. Dus e ta hopi frustrante paso ta algo ku unu, oke mi ta bay sona manera ripitishon di Hulanda, esnan ta ei. Pero kada biaha tin algo wardor e no ta tuma luga. Mi ta spera, mi ta spera di berdad, pasobra ora ku e lastu biaha ku mi a hasi pregunta, mi ta spera di berdad ku loke nan a bisa ku na komienso di aña. Nan a trae un project manager? Nan a trae un project manager, e ta in place, pero si mi a komprende bon no ta kompletamente na satisfakshon loke ku ta wòrdu hasi, anto ya, einan nan nos ta. Ok. Daisy, mi ke desea bo forsa, bo ta bai bon biahe na prome lugar, safe flight, i ora ku bo ta bek, i si no mei mei ku tin kosnan urgente kisas, nos por hasia via video. Nos tin por hasia via video sin Rasmus ta ei. Exactamente, semper, semper nos por yama si bo ta interesa den esey, mi por sowiso manda bo nos skema, ya bo sa ki dia nos tin kiko, pasobra nos tin. Boso tin momentonan ayina nan boso lo duna relato bek, sea un persbericht. E intencion ta cu. Griffier ta bay cu boso? Griffier ta bay cu nos, mi tin cu bisa kinan. Cu 90% siguridad. Sí, nos nos griffier na e momentonan aki tin un un tiki fastioso pa situacionnan familiar di malesa di su su mayornan, ambos un trae otro, dus nos tin cu tene cuenta un rato ke pidi tambe, pero en todo caso griffier ta supos di biaha cu nos. Y si e no biaha bo sa mes lo sòru pa un persbericht. No, sowieso lo bay tin persbericht sowieso. Paso e e vooral tur e cosnan otro siman echt esunnan oficialnan ey ta bal la pena pa mesora meldo na cas kico con cua. Dus ta bay tin persbericht anto si abo ta interesa nos por traha cita ta bel mi in of ami ta bel in cu por duna un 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 update di e situacion. Perfecto. Mi ta agradeci bo. Besi bo bos Danki, por di Nochi, danki pa danki bini. p'esei, E a bisa danki pa bini, anto danki Danki pa pa bai. bai. Exactamente. Shona. Masha masha danki, anto feliz atardi. Mi ta spera ku no tin nada, nada, nada abnormal den e dianan ku nos no ta ei. Tur kos bon. Thank Si you. tabata miembro di frakshon MBD, un lider di frakshon tambe, so ta e uniko di parti di Konseho Insular, Daisy Coffie. Nos ta sobra algun minuut ku nos ta dediká Na turno libre nos por habri e ta habri caba? Si tin algun hende cu ke papia algo di de sucesonan cu tin den nos isla, bon mas cu bon bini pa hacié. Nos tin un dies minuut asina ei cu nos por combersa un rato mas. Mi ta aprovecha di felicita e sindicato cu mi mes ta conseha natural. Su cu sa caba su mes pero e por laga salu Gabriel tampoco. AFBB den ocho dia a firma tres cao. Siman pasá ku Delta Security, ayera dos den un dia, ayera mèrdia Bonlab i ayera nochi Contour Global, kaminda ku ayera nochi tambe tur e presentenan ku tabata tei ku hopi pregunta natural i hopi mester a splika, pero final di e anochi tabata ta ku e gran mayoria ku tabata tei di tur e trahadónan ku ta miembro. a duna aprobashon pa e a firma e seo. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi. Betty go bai. Ora mi a tende Daisy a sali no. Si. Mi ta keda hopi straño con Hennyson Tilman no ta haci su huiswerk anto ta laga e meneer ta bel bisa snoeprijs. E cos aki no haci no ta un snoeprijs. Betty si haci su huiswerk Pasobra bete bay wak ta cuanto cen nan ta paga, 675 pa persona. Anto den evento Samen Maken We De Toekomst, ma bay bira ta ken t'ey? Tin economista, Koning Willem Alexander, Sharon Dijksma, tin Jeroen Dijsselbloem, Kim Putter di Sociaal Cultuur. Wak ta hendenan cu bo por encontra cu no ta politico. Of ta burgemeester caminda abo como mucha yong por conoce, combersa, dialoga. Pasobra bo a puntra Daisy tocante di bo ta plannan. Ora bo combersa, dialoga, anto e ora ei bo mente ta habri nochi, bo ta mira mas largo cu bo nanishi ta, anto ora kico ta pasa? Bo vision ta bira mas grandi, e ta bira mas grandi. Pa kon manera no haci? Awor, mira cuantu cos Daisy nan te haci, anto Hennyson no tin interes. Bo no ta bini pasobra bo ta yam'é. E e asuntu di Saba tambe. Hennyson ta un miembro di Conseho Insular, ta un ex diputado. Asuntu di Saba no haci. Bo no ta kere abo. Como e unico den partido MPB, e ta con? MPB, no me olbida nomber tuyo. Bo no ta bel Saba, bo mester por tin comunicacion cu Saba to? Shonan kico ta pasando pasobra awor mi a puntra Daisy algo. Shonan kico ta pasando pasobra mi ta miembro di Conseho Insular, mi ta Harrison Tilman, mi ke sa tal y tal. Nochi m'a bai bel paso ami tambe ta ke sa di e asuntu ku Daisy nan bini. Ami a kue telefòn bel. M'a kue telefòn bel, anto m'a puntra paso mi ta kere sa informashon ku nan wòrdu uitgenodigd, nan wòrdu invitá, anto ku ta nan mes tin paga. Ta p'esei m'a hasié. Anto nochi, e úniko hende ku no ta paga, bo sa ta ken? Bo por rei nochi, bo por rei pa mi. Ku no ta paga? Sí. Paga kiko? Paga e biahe ke kore? No, paga e drentada di e VI, e congreso. Camin cu nos Ah, e tin VNG? Sí. Ja, gezaghebber? Nos tin, ah, ta mostra papia nochi. E ta paga pasobra e nombra, scucha bon no, structura di no carni ni pesca. E no por paga, e no Ta paga pasobra e kai bou di Hulanda. Hulanda a nombr'é p'esei e no ta paga. Ah, bon. Ma como no, si tur e konijn ta E dus nan e kabei boto. Si, e e kabei boto, ku kabei avion, ku tur kos, nan a paga tur kos p'e. Me cosa e sèber si. Nan a paga tur kos p'e no, Chicho Lembir a gezant si. E mester keda su e sèber, so mi gusta su mirada. Mi a dun'é benefisio di duda. Pero John, Betty ta ku bo, paso mi ta mira bo ta bai den e bon kue man duru tene ku nan tin mester si bo gezant. So si bo gezant sui bai riba e bo, ei sin ta e verslag. Daisy na e verslag. Nochi tur kos bon. Danki Anto Betty. pueblo Boneriano kuminsá google manera Betty ta google. Ya manera Daisy di. Yun hende no por hasi e Boneriano chambon paso tin kos ku e Boneriano mes, mes, mes por kia me koe nochi por siña algu riba dje. Manera e asuntu ta kuai nan e leinan ku nan kosa nochi riba riba kia me koe riba sai di Tweede Kamer ya nan tin e koe kaba. Awor deis nan bini pa para un par di kos Of a buta prishon pa nan sigui kuné, bisa nan esaki si nos a haña importante. Bo kere nan nan a pone puntonan kontroversial kaba? Nan a buta nan, anto ami a kopia nan, mi ta buta nan riba e tijdlijn met tèk paden, anto e ora e buta buta wako. Ba wako en bete tra anochi. Balotá tin hende balotá beti, pero boso no por balot'é. Anto e dies ta mas dilanti ku tur hende. Me cosa ku Daisy nan ta bini. Un danki nos Danki un Betty, feliz feliz weekend. weekend pa bo. Bon, dus e tabata Rey, bo bo a horta, no horta, bo tin chance ainda di duna, bo tin opinion kortico, bo tin algo di bisa, bo tin algo di papia? Amo a bisa solamente, mi a cuminsa cu esun di e cao nan cu tres cao den ocho dia, ta toch ta un logro bunita. Tres compania a firma nan cao ayera, di cual Contour Global tabata e ultimo ayer nochi. Ku a firma un kontrakto kolektivo pa e trahadónan. Dus e desaroyo ei mi ta haña bon. Anke mi mes ta den, pero mi ta haña un desaroyo bon pasobra ta nifiká ku e sindikalismo ta hañando, laga mi bisa, rekonosimiento. Pasobra e por a bai otro lado. E por a bai ku ta bai ku ta bai ta bin clash i no tin clash. Pero esei mi ta haña positivo tòg. Pero esei ami ami no a sigui anochi, pero un kos si mi sa ku sindikalismo Bo kue por akinan bo ta bisa bosnan ta bayendo, bosnan ta trahando, bosnan ta logrando y cos di bisa bo manera den sindicalismo, welga etcetera, demostratie ke con ay na Hulanda tin mas miyon cu ne boernan. E boernan ta esunnan campeon, nan ta logra Tur tur kos subi nan ta subi ku nan tractor riba kaya yega blok di lan na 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 Den Haag ei. Aki tambe nan ta repone ki di e kontratistanan. Oyente bo ta lia. Kumai nochi, kumai meneer Ricky Ey Sion. Hesus Betty gusta brua pia bo sa hombo. De modo ya dikon bo ta dikon bo ta pone stop spreekverbod na Betty do. Ki bo di nochi? Da spreekverbod bo ke pone be? Wanneer bo buta pa boy? No, ami pone pa boy, da boy mes. No, da boy mes a disidí ke ta. Falta hopi informashon na Boneiru. Mi komprondé. Mi ta ke bel Hennyson pasobra bia pasá mi bel Hennyson puntra un simo pregunta e di ku mi mi mag papia so mi ta riba un puta ku Daisy Coffee awel mi di na mi leu mai koe pero awe si mi a disidí bel. Pasobra wak anochi Gobierno a kai na Hulanda berdad, pero esei no significa cu nan no ta sigui. Ta awor numa ta bay den e proceso pa verklara cu nan controversial, anto si si e cos wordo verklara controversial, ta pare. Pero mane e stemming ta, e e zonido cu ta zona na Hulanda ta, ta cu mayoria cosnan of tur cos eigenlijk mes, nan ke pa gewoon sigui bay door. Sí, pasobra ta cosnan cu nan a duna prioridad, no? Ta kosnan ku nan mes a duna prioridat, asil, stikstof, Klopt. Dus eigenlijk, guera. eigenlijk bo si bo wak bon, no ta bai tin hopi paro si nan sigui e liña di pensamentu ku nan tin awoki. No. Pero los di esei, gobierno a kai, pero kasonan ta siguiendo. Awe mes nombernan di ministernan nobo kuminsá sali, ke men PVV a bai, nuebe ministers posten a habri. Ya caba e post a wordo yena, dus ta ta premira cu otro siman Rey lo huramenta nan, pues ta bay tin minister nobo, pa bole way doshi di nobo, pero nos ta lubida algo, e minister ta bay y bin, dos hende tin poder actualmente, Tweede Kamer, ta nan ta dicidi actualmente kico ta pasa si of no, pues ta segun nan bo mester bay lobby, y di dos, e ambtenaar E e secretaris general, e directeur general, e director, nan no ta demisionario, nan por sigui y riba dje nan ta investe tambe na Hulanda e vierde macht. E ambtenaar ta vierde macht pasobra e Ja. ta esun ku poder, si e ke e ta pone pia pa minister pa minister trompeká, si e ke e ta pone e ta e ta traha riba e kos, si e no ke e no ta traha riba dje. Ja. Pues awor ki eigenlijk den henter e e e brua mentera ku tin na Hulanda aki ta hopi krusial pa bo ta para mei mei akinan pa bo haña tur e partesnan involví nei na mesa pa bo mustra nan kiko e situashon ta I ku pa bo poña bo gana eigenlijk pa bo poña e e dossier ku bo ke pe wòrdu doorgedrukt. Ke men e e biahe di Hulanda e e sistema ke ta wòrdu di spend ke ta gasta mi sèn bia pasa Juni wou di en ta bai Hulanda pasobra ta papia ku ambtenaar na telefon leuk en aardig pero ta bai tin un momento ku bo mester vòg e kultura si ku nan ta manda Hulanda to abo konosé nochi Ja. e kopje koffie cultuur. Sí. Sinta ke ambtenaar bebe un koffie interkambiá wak kiko bo por logra Pues ta momento hopi crucial eigenlijk pa awor ki bo ta akinan pa bo tin un band cu Tweede Kamer y pa bo drenta den ministerionan tambe wak kico toch wel bo waya doorgedrukt y cora nochi tin un staatssecretaris caña no un staatssecretaris nobo pero un staatssecretaris cu ta tey caba caña portefeuille di Koninkrijksrelaties dus ey tambe bo mester bay midi forsa eigenlijk bay wak kico bo por los voor e staatssecretaris ki toch wel. Ja. E mester a bisa Daisy, loke úniko kos mi no a haña sa ta kiko Boneiru tin den e beleid awor aki ku Boneiru ta mira ku nan ke, esei nan lo tin, ami no sa ku ki nan tin. Mi ta kere ku nan mes no sa òf mi ta kere ta esei nan ta trahando riba dje. Pero e ta importante si pa nan tin esei kla. P'esei nan ta bisa e e bia pa bai Hulanda tin su importancia, pero awo tambe mester sa ki bo ta bai haci. Sí, Ta correcto. importante pa awo ki Boneiru tin riba un un papel skibi kiko ta nan prioridadnan, anto bai busca meerderheid den Tweede Kamer pa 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 pasa nan, pa druk druk nan door. Correcto. Ja, duidelijk. Bon, na ora nan bin bek nos ta wak e resultado kon a bai ku nan Sí. biahe. Entonces nos ta du Of su ta video análisis, su video call evaluacion. no, ba bira Ba bira moderno no, tipo video call na mi ora nan ta aki na. Ma ta claro mi por haci mi video call. Ma como a papia cu Prins Urbano mes, ta ki ta ki bo ta kere. Well, mi mire. Danki Siano, feliz weekend. Siano, Sion, Siano ta mi nieto. Feliz weekend. Eigenlijk, Ja, mi ta tei, pero as mi por sta patras. Tene ki nochi. Bo sa, mi a comprende cu den siman bo a borda riba locual cu bo a trece padilanti siman pasa den turno liber, e parti di educacion. Si, e relacion a pone di e tres M-nan. Ke men di. Mucha, mayor cu maestro. Con e relacion e mester ta. Wanneer mi, no se yam'e, mi cu Peter Silberino, no yam'e tres pia di fogon. Pasobra e wei E un por para riba dos pieda so, ta riba tres pieda. Pero ora bo mira, manera ami a trese padilanti, mi ta trese padilanti semper, ora bo mira nos adultonan, nan komportashon, nan manera di redener, beredener, nan manera ku nan ta aktua, e tin hopi kos robes ku nos, ku nos adultonan. Nos a permití muchu hopi kos. Ku no ta bon. No, ta bisa, ta bisa, bisa un congreso nacional, caminda cu ba bisa, mes cu nos a bisa ora nos a acuerdo pa yega na un provision social, nos mester yega kico nos ke cu nos educacion. Ki boneriano nos ke forma. Sigur, sigur, esey, esey. Nos no tine, anto pa colmo nos ta birando multicultural, e ta bira ora pa ora mas necesario, pasobra dor si bo no integra, Kada kultura ku tin aki riba tin su propio vishon edukativo, kon e ta eduká un yu. Anto e kos ei ta bai konfrontá ku otro. Un ta bal liber ku otro, un ta bal liberá. Dus nos mester bini huntu ku ta e outoridatnan atrobe. Un liña tin, un liña. Anto e liña nos tur tin ku kané. Si, no kos bo tin ku bai implementá di, pero bo mester papia ku otro, mester tende e tipo di di hende ki nos ke forma intelectualmente, esei ta skol, pero nos ke forma e hende aki tambe pa karga Boneiru, ku ta hende responsabel, disipliná, ku por ku ku por kontrolá su emoshonnan, ku no ta usa agreshon ku violensia pa solushoná problema, pero ta usa diálogo, ya. Entonces ta nos tin ku determiná huntu kon nos ta eduká nos, it takes a community to raise a child. Anto, manera bo ta bisa ei, pasobra hopi bia nos ta mata e mucha, culpa e mucha, culpa e, pero ami nunca mi a culpa e mucha, semper mi a culpa mayor. Semper mi a bisa e mayor, e adulto, e hende grandi, pasobra e mucha, e docente, te ta esun cu tin e yabi den su man pa haci tur tur forma, e tres Knan ei cu tin mas y e cuater K, K mes, ke men di, pa ami nochi. E lokual ku nos ta hasiendo bai ditras di otro kultura, otro pensamentu, nos ta nos ta bayendo un kaminda hopi bruá, ruman. Hopi bruá. Nos nos ta den un kaminda nos un un por ta asina. Ku ami sa piska? Ai si, mi ta tira mi liñanan, mi ta pone piska. Bo laga bo. Bo tin ku klari'é pa bo sigui piska? Bo tin ku sak'é pa bo sigui piska. Pero, pero, Sake bruashi. Mi, mi ke bisa bo un kos ka molostia mi den komunidat. Poko drie lie. Ki dia ei himno ta toka, un hende ta papia. Mi ta bis'é himno ta tokando, e ta bira zundra mi. Bo mes sa, Sí, sí. No por tòg un hende grandi ta hasié. Awor e mucha ei a wak E mucha ei ta bai pi, e ta bira pió. Pasobra ata, ata ken me hasié, ata grandi me hasié. No, bo tin ku Pipita na boka e mucha, komo e ta? Pipita na boka e mucha, ta hende grandi pone. Sí, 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 sí. Sí, ta hende grandi bot'é na su boka. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.